नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। आराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं आराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo añárar bái Abdul Hái aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot mari Folostin edde Israilor dormiyanit lagatar hámla ókkol ódde iín baade Saudi Arobor Crown Prince Mohammed bin Salman Amerikar mari beci estakbal goijjé dé iín baade Folostinor babote Security Council or torfóttun ekkán resolution bair goijjé dé iín edde ar Bangladecór mari ziín niki party ókkol asé, itarar dormiyanit mocora baade házar házar lak thiañr nicár tablet ókkol ziín Mog bagi asé, hítarar zimmadar ókkol edde military council e dóijje buli hoi elan goijjé dé iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Duniyar mari cántilla buliyóre kensar hísabe boni táikke dé ziyán niki Israil asé, itaráre takotola dece beca beci modot goré ar yíanolla buliyóre tarár ziín niki Yuhudizim asé, yíanore lagatar muúmikká baráibolla buliyóre tará ettefakor sáte ham goré ar musolmanor ducmon boniyóre musolmanore hótom gorédde yíanore dahá zar. Ar Israil edde Folostinor dormiyanit mari zibá uggúa razinama óiye, ibá gorónor baade lótiyóre Israilor torfóttun duniyar bondicor zoriya hámla gorí nofailleyó bútore bútore 393 bar foijjonto razinama ói baade lótiyóre hámla goijjé buli hoiyóre report mutabek zana giyé. Ar hámla híinor zoriya 279 zon foijjonto Folostini cóhid óiye, 652 zon foijjonto zohóm óiye. Cúde bana aijja edde ziín Israilor airplane asé, jet plane asé dé itará ziyán niki Lebanon asé, yíanor mari hámla ókkol goijjé ar drone loiyó hámla goijjé dé héçe ekkán garir mari foijjé, héttun ekzon manúic moijjé aró beca beci zohóm óiye buli hoi reportor mari dahá giyé. Ar goto hailla yó Israilor war plane or torfóttun hámla gorónor zoriya Folostinor uggúa manúic moijjé dé hían baade ziyán niki Lebanon asé, Lebanonor mari Folostini refugee camp asé dé héçe 13 zon foijjonto manúic mori giyé buli hoiyóre yó report mutabek zana giyé. Ar Israilor military ziín asé, itará beca beci hawai hámla ókkol aijja ziyán niki Gazar doindak, Gazar Rafa border edde Khan Yunis asé, eçe hámla ókkol plane loi zaiyóre goijjé, ziínor mari manúic ókkol dorbodor ói giyé goi, manúic ókkol nitti dhoror mari zindigi gorér. Fúañti fúañti ziyán niki West Bank asé, yíanor mari ziín miçi sur goróiya alok goríyore oinno mikkáttu aníyore diyé dé Yuhudi ókkol asé, itará edde Israilor military miliyóre hámla ókkol goijjé. Ar Israili fouzor guli maronor zoriya uggúa gura fua mori giyé goi, ar Al Jazeera journalist uggúa beca beci zohóm óiye, ziyán niki West Bank asé yíanot. Baade ódode ziyán niki West Bank asé, yíanor mari goto hailla yó uggúa manúic mari félaiyé, ar garir mari hámla gorónor zoriya gari yó saf gorí fúri borbad giyé goi dé, yíanor yó hóbor faa giyé. Ehá, Gazare larái hótom ónor baade arekbar banaibólla baade Gazar mari hone hókumot goríbo, hondilla gorí goríbo, ar iínor babote UN Security Council or mari Amerikar torfóttun usong goríyore uggúa resolution fas goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Ehá resolution ibáre 13 foijjonto bút diyé, Racia edde Cinaiye bút nodiyé, eddikka goríyore boi tákonor zoriya honikka kenkua bút node, veto estemal nogoré dé yíanolla buliyore resolution ibáre fas gorí faijjé, kintu resolution híbar mazé Amerikar President Donald Trump asé dé íte key holder, yáni ki president zimmadar hísabe hás goríyoré tákibo. Ehár resolution ibár mazé alok goríyoré International Stabilization Force ziín niki ISF asé, iínoré Gaza mazé foóñsaibo, duniyar fous uggúa foóñsaibo. Ziíne Gaza mazé honó átiyar dóre faáthi no táke fán, baade ziyán niki Folostin ekkán dec boni fare fán ekkán rasta banai faribó. Baade Amerikar ambassador UN or mazé asé dé zibá Mike Waltz buli hoó asé dé, ítar torfóttun vote baade hoódde aijjar resolution yián arekkán Gazar ziín niki mamala asé, iínoré hál gorónor mazé noiya ekkán notija ar dháke dhúke asé dé zaga híinolla buliyóre dá Israelor security lla buliyóre ekkán bála moka, eén hoiyóre Amerikar ambassador torfóttun hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar resolution yiánoré bair goríbolla buliyóre UN Security Council or mazé bout din óiye mocuwara ókkol solér. Ar resolution yián Donald Trump or ziín niki entezamiyot asé, iínoré muúntu diyóre hás goríyoré goijjé dé yiánoré yó dahá giyé. Baade ziín Okthobor 10 tarikká zibá razinama óiye, ibáre muúmikká loi zaibolla buliyóre. E cántir plan ibáre, zibá niki International Stabilization Force zibá ISF asé, ibár torfóttun Israel, Egypt, itará loiyóre miliyóre ham goríbo. Ar Egypt or mazé ziín Folostini fulic ókkol training diyé, ar Gazare honó military sára, átiyar sára banaibólla buliyóre ziín niki fous ókkol banaiyé, itarar torfóttun ham goríbo. Ar zibá niki ISF asé, ibár mazé héndilla zedún ham asé híin óilde Gazar mazé asé dé Hamas ó zedún átiyar dóijje dé faáthi iínoré átiyar sára banon, baade public ziín asé iínoré hefazot gorón, ar hána finar modotor ziín corridor ókkol asé iínoré yó safety security do. Ehá, yiánor mazé resolution yiánoré Hamase reject goijjé dé dahá zar. Kiyólla hoilé resolution yiánor zoriya Folostini ziín asé, itará honó ekkán faida faibo dé dahá no zar. Kiyólla hoilé oinno decór fous ziín aibó híin Israele zendilla saá héndilla fous ókkol aibó dé hísabe ódde tarár torfóttun Folostini ókkoloré zulum goríbo. Há, bidecór fous añára Gazar mazé góilto diyum, hondilla goríbo dé bosbana, bidecór fouse Israelor dá Folostinor bordaroré alok goríyoré security dibo, ar hána finar modot aiyé dé híinoré securely decór bútore gólaibo, ar bútoror ziín safety security asé, iínoré añárattún sóola foribó buli hoiyóre Hamasor torfóttun hoiyé dé yiánoré yó dahá giyé. Ehá tará dormiyanir mazé endilla zettór mazé muckilati hálot loiyóre samna gorá forer. Ehá, zibá niki Saudi Arobor Crown Prince Mohammed bin Salman hoóde híba goto hailla Amerikar mazé sófor giyé dé héçe Amerikar President Donald Trump or torfóttun beci sáf sutura goríyoré, yáni dhoóñr estekbal goijjé, ar endilla National Guard ziín asé, iínoré yó protection diyé, óttun ziín jet plane ókkol asé, héndilla híinoré honor hísabe sóuwan foijjonto óttun uijjé, ar beci izzotor sáte Saudi Arobor Crown Prince ore estekbal goijjé dé dahá giyé. Ehá, ítara dunúzon ziín White House or mazé boicce mocuwara goijjé ar media ókkolor muúntu press statement ó diyé dé dahá giyé. Ehá press statement diyé dé héçe Amerikar mazé Saudi Arobor torfóttun 1 trillion dollar investment goríbo, yáni ki foóila 600 million dollar estemal goríbo, foóila hoiyé dé 600 billion dollar estemal goríbo buli hoiyé, kintu ehón 1 trillion dollar ore Amerikar Donald Trump or torfóttun honó zoriya Amerikar mazé arang báñgi dibo, yáni ki ziínor zoriya sóori ókkol niyolibo, ham ókkol niyolibo, bout dhoilla manúic Torkiyor uzu zaibo, endilla. Ehá, ar hás goríyoré ziín niki artificial intelligence asé, iínoré uore, baade dui decór dormiyani mazé ziín niki safety security asé, defense pact ókkol tará sign goijjé. Ar Amerikar ziín niki F-35 jet plane asé, iínoré bos bana Israeloré biccí de, ehón Saudi Arobor yó bicibó buli hoiyóre Donald Trumpor torfóttun hoiyé de, yiánoré yó dahá giyé. Ehá zibá niki Abraham Accord asé, ibá mutabek Saudi Arobe ziyán niki Israel asé, Israel loiyóre zibá niki taalukat asé, ibá lagatar goríbolla buliyóre Donald Trump ottu hoiyé, media ókkolor torfóttun hoiyé de, híyanor mazé Crown Prince or torfóttun juab diyé de hondilla hoilé, añára híinor mazé milibólla sai, kintu dhákor dhukor dec asé de, iíno cánti táka foribó, ar tará yó dec boni táka foribó. Yáni, ossó zodi héçe mamela bodhilla asé, ziyán Folostin asé, yián dec bonaiyóre Israele mokoror goré de híanoré añára sai, híanoré entezar gorí táki, hían zodi ódde gile yián ói zaibói buli hoiyóre yó juab diyé de, yiánoré yó dahá giyé. Ehá ziín Bormár mazé ehón hálot ókkol solér, zibá Mog bagi asé, Rohingya koumoré bicí hódor baáre zulum gorédde endilla uggúa fathi, zibáye nizor pawar basai rakíbolla buliyóre nizor pawar banaiyé de, nizor átiyar ziín asé híinoré kinné de, ziín nicár dabai ókkol asé iínoré bicí. Ehá hítara ziín niki nicár dabai ókkol asé, iínoré biccé de héndilla lof faile dóra foille, tarár membor ókkol dóra foille yó tará inkar goré, híin añára no, añára nicár dabai ódde iínoré noódda bicí ar bese de ítararé yó dóri sáza diyé héndilla hoiyóre inkar goré. Ehá, zibá military council asé Bormár, hítarar torfóttun aijja hóboror mazé elan goijjé de, Arkanor mazé edda Malaysiar mazé foóñsaibó de héndilla 120 billion thiañr ziín nicár cis ókkol, ice bag ziín asé, 4000 kilogram foijjonto Mog bagir membor zibá Sipuaye Thawang Kheng asé, íte loiyódda aró 24 zon foijjonto military torfóttun dóijje buli hoi elan goijjé. Zibá Sipuaye Thawang Kheng Mog bagir Kenthueng hoóde ítaré yó dóijje. Ehá Iraudi Daingor ziyán Putting Thon asé, yiánor mazé ziyán ek lombor Yekua Sing U Frang Yekua ziyán niki asé, yiánor Kenaleng ziyán niki asé, yiánor gudam nombor 19 lomboror mazé meçir tole ziín niki rum ókkol asé, eçé zoma goríyoré raikké de héndilla nicár cis ókkol Novemboror 5 tarikká military councilor torfóttun dóijje buli hoiyé, ar héçe bútore 24 zon foijjonto Mog bagir zimmadar ókkol dóijje, ar Sipuaye Thawang Kheng Kenthueng hoóde ítaré yó dóijje, baade guli M4, baade uggúa, baade A1 ziín niki guli asé iín uggúa, baade pistol duwá, baade híinoré áñçaibó de buth diyánoré dóijje buli hoiyóre yó hoiyé, ar hítarar hélaf kanuni torika loiyóre action loiyóre zar buli hoi military councilor torfóttun elan goijjé de yiánoré yó zana giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de dekíle share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.